buat kalian yang suka sayur itu enak banget. Boleh nih. Ada aku bikin tulis daun 1 sama toge sama tahu mentah, tahu putih ya. Cara bikinnya tadi ada di video pertama aku. Jadi ini kan agak pedas. Buat yang bikin perut kalian boleh iniin ke atas supaya sebenarnya aku udah cuci tangan ya, tangan aku udah sekarang udah bersih. Belum dulu guys. Aku browsing, ini video pertama aku. Aku udah pakai nasi putih, ada kerupuk. Jadi aku tuh kalau makan guys, nasinya dikit aja, soalnya perut aku nggak bisa banyak minum. Perut nanti bismillahirrahmanirrahim. Pakai tangan ya, kalau pakai tangan nggak upload rasanya. Semuanya bisa perjuangan guys. Pasti akan bikin kamera berdiri kayak gitu aja. Ini kerupuk nasi. Lupa harusnya tadi sama makan tomat dulu.
Harus gimana? Ini nggak mau kayak gini.